Oitavu Governu realiza jornada orsamentál durante loron ida, ho liñas ministeriál no instituisaun Estadu hotu, hodi deside senáriu haat ba tetu fiskál tinan 2021 iha Ministériu Finansas Tersa ne'e. Objetivu husi jornada orsamentál ne'ebé ho nia tema Orsamentu atu Rekupera no Hametin Dezenvolvimentu ne'e, primeiru mak define prioridades nasionál ba tinan 2021, bazeia planu no programa oitavu governu nian, no segundu define tetu fiskál 2021. Ministru Finansas hateten senáriu orsamentál haat ne'ebé mak governu propoin ba tetu fiskál 2021, seidauk iha desizaun finál, maibé senáriu hirak ne'e hanesan proposta ida atu fó ba entidade sira atu tetu, hodi haree área ne'ebé mak viavel liu iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021. Ohin iha senáriu haat. Senáriu primeiru, temi dehan senáriu sustentavel. Ne'e katak ita-nia orsamentu ne'e, ita bazeia ba fundu minerais ne'ebé ke ita iha ho reseitas, ya, ne'ebé ke ita foti husi non-petrolíferu. Ne'ebé ho ninia montante 724,4 milhões. Ne'e sustentavel. Katak ita-nia fundu petrolíferu sei lori tinan naruk mak foin hotu. Tanba ida-ne'e ita sei foti ba RSE ne'ebé ke iha. Ita la foti liu. Ida senáriu segundu nian ne'e moderadu. Ne'ebé ho ninia montante 1 bilhões ponto, não, 309 milhões. Jadi 1 bilhão 309 milhões. Ne'e senáriu ida segundu nian. Agora, senáriu terseiru ne'e aas uitoan, 1,6 bilhões. Agora, senáriu ida kuartu nian ne'e 1,7 bele mós 1,9. Ne'e senáriu ida ke aas liu ona. Entretantu, ba Orsamentu Estadu tinan 2020, ministériu hotu submete ona ba proposta orsamentál ba Ministériu Finansas, no daudaun ne'e sei elabora hela husi ekipa tékniku Ministériu Finansas nian, tanba tuir governante ne'e orsamentu ba tinan 2020 sei ezekuta de'it iha fulan rua nia laran, espesifikamente hodi selu dívidas governu nian. Ou 2020 nian. Ne'e tama daudaun agora sira elabora hela 300 milhões, ne'e seidauk finál. Tanba agora sei esbosu hela, sira sei elabora daudaun la'o hela, tanba ministériu balu seidauk tama. Tuir dadus ne'ebé publika iha Portál de Transparénsia Governu nian, ne'ebé GMN asesu iha kuarta semana ne'e, ezekusaun orsamentu ba tinan 2020 atinje ona pursentu 51, no nia saldo hela millaun 400 resin. Octaviano Gomes, Juvial da Costa, GMN.